Ratu, ngrauhin Ratu sané mangkin. Oh, sama kena ulun natanya ring ta sira, sira ring ni itu kita dateng kayu mangkin. Sapa sira Iratu ngrauhin ring jagat iriki, mangda titiang tatas uning ring Iratu, Ratu mangkin. Kasama ulun Brahmana saking Keling. Ulun natanya siapa nama itu? Ulun maka ngaran Ida Bagus Ida Karya. Inggih, mangda jenar antuk panak-panak iriki, mangda sulinga, mungguing para iratu nénten tios atur nganggé iratu, wantah mapuspata, Ida Bagus Ida Karya. Man, man siapa juga iringané anika, warah kena mangké mara pawerwa. Men iratu rauh kadi mangkin, sapa sira iratu ngarengin, mangda tatas taler titiang sauninga pajak-pajak iratu sané magenah iriki. Maka iringan ulun nurunane Pasek Sapta Resi. Terus ring suang-suang pasek wénten atur. Tiang saking Pasek Sekalan. Tiang saking Pasek Bendésa. Tiang iringan saking Pasek Jangka. Tiang saking Pasek Padang Padang. Tiang saking Pasek Gelgel Songan. Tiang saking Pasek Pandai, pandai. Oh, pasek. Oh. Yan sama kena akena angulun paweruh. Menapa ana saturan ta mangké ring ulun ri kanjekan ulun, enang yadnya kanjekan ring Ida Betara Dalem Sang Betara. Inggih, kadi asapuniki titiang maringaken ring Iratu, Ida Bagus Ida Karya. Menapi aturan Iratu rauhin ring jagat Samudra lan Samulisan, idapta